Di sebuah desa, L300 Telolet terkenal sebagai mobil pikap tangguh dan penuh semangat. Dengan klakson teloletnya, ia menghibur anak-anak sambil membantu warga mengangkut hasil panen ke pasar. Meski jalannya berlumpur dan sulit, L300 selalu bisa diandalkan. Kini, ia menjadi pahlawan desa yang membawa tawa, kebaikan, dan kenangan indah untuk semua orang.